Di suatu rawa-rawa, terdapat burung sejenis pelikan berhasil menangkap ikan buruannya. Tapi terlihat ikan itu lebih besar daripada mulutnya. Ia pun sepertinya kesusahan untuk menelan ikan tersebut. Baru setengah dari ikan tersebut yang berhasil masuk ke mulutnya, karena saking besarnya ikan itu. Jika diperhatikan, ikan itu juga lebih besar dari paruh burungnya. Bisa dikatakan burung ini pandai memangsa ikan.